Skeleton Hiccups by Marjorie Kyler, illustrated by S.D. Schindler. Skeleton. Hiccup. 뭐 하는 거야? Skeleton. Uh-oh. Skeleton hiccups. Skeleton walk up. 출렁거리네. 출렁거리네. Had the hiccups. 뭐야? took a shower. 샤워. 비누 떨어졌다. 딸꾹질 소리, 딸꾹질 하다가. brushed his teeth. 힉 하다가 이빨이 턱이 나가버렸어. 턱이. 턱이 떨어졌어. polished his bones. polished. 팔도 빠져버렸어. 팔이 부러졌어. carved a pumpkin. 우리 아프죠? 아프잖아. 못 잡잖아, 이 손을. 호박도 엉망이 됐다. 이거 봐. rake some leaves. 했지. 히카페에서 다 날아간다. 여기 다 넘어간다. played with ghost. 잡으려고 하는데 또 못 잡았어. 어떡해. 딸꾹질 때문에 못하겠다. ghost told skeleton. hold your breath. hold your breath. 우리. eat some sugar. sugar. 설탕 먹으면 괜찮아지려나? 설탕 먹었는데 어떻게 됐어? 아니 나 떨어지네. 아니야. press your fingers. 물이 나온대. press your fingers over your eyeballs. 근데 눈알이 없잖아. 예. drink some water upside down. 물 간다. 거꾸로 누워가지고 물 마시니까 어떻게 돼? 눈으로 물이 다 나오네. 눈물 나온다. 눈물처럼 나오네. Ghost made a face, said boo to skeleton. 이제 고쳤다. 안 고쳤는데? 아직. 여기 있잖아. 아직. 이거 턱 꽂혔어. But nothing worked. 얼굴이 얼굴이 중. The hiccups stayed. 알려줘. 안 멈추는데 어떡해. Then Ghost got smart. found a mirror. held it up. Skeleton screamed. 뭐야? 거울에 뭐 보고 놀랬어? 이상하게. 다 빠져서. 다 빠지고 몸이- 자기 얼굴 보고 깜짝 놀란 거야. 그치? 다 빠져서 팔이랑 바로 턱이랑 턱이랑 가정에 얼굴이랑 빠졌어요. 얼굴이 이상해. 놀랐어. 그래서
깜짝 놀라서 어떻게 됐어? The hiccups left. They jumped away. 점. Hurry!